Manuel Carlos Maria Francisco Piar Gomez, danki ku bo a komprondé bo propósito i skucha e zonido di bo kurason ku ta bati pa hustisia i libertat. Danki ku riba e dia aki nos por deklará ku seguridat i frankesa ku abo sin duda ta nos héroe. Pabien na señor Ernesto Tico Vos i su tim ku a organisá e dia aki pa konmemorá i selebrá fechanan inolvidabel. Ok, tambe tin un himno Manuel Carlos Piar via intermediashon di amigo Giovanni Atelita i komo regalo di kompositor i areglo Nestor Albani Castro. Letra lo ser areglá den un di dos fase segun un forma partisipativo. Mi ta konta bosa kòrtiku e echonan di Piar pa esunnan ku no tabata den iglesia awor ku a trese dilanti. Despues nos ta laga señor Tico Vos konta over di su plannan, ideanan. Anto gaba tambe señora Evenildo Marchena por conta algo y si tin un otro hende cu tin mas ke bisa algo sin direccion be atica ke con abo nos ta fiesta nos ta awe ta di fiesta ban celebra fiesta ok hecho ta cu na diesshete shete kuater Piar a nace den e caya aki ke men. Piar ta un mucha di otra banda. El a nase akinana. El a batisá den Basílika di Santa Ana i tambe el a kasa den Basílika di Santa Ana. El a krese akinana ku alrededor di diesdos aña el a bai Venezuela. Kaminda despues el a partisipá na e promé Revolushon, bataya bo bisa pa lanta independensia na Venezuela. Esei ta diesshete 97, nèt dos aña despues ku Kòrsou ta den su lantamentu. Tambe ta den un lantamentu nan ben e tempu aya bani Coronai na Venezuela pareu kasi mei ayanan ougùstùs aki na Kòrsou. Piar a eksperensiá esei. E ta tin 21 aña. Esei a duna e inspirashon tambe ku el a bai Merka bai studia ku e fortalesa pa liberá hende. P'esei un bèki señor Marchena por splika boso mas di e su estadia na Merka. Pero un kos ta echo ku piar akinan tabata organisá ku afrikanonan sklabisá por a hui bai Venezuela via e mondi di mangrovo ku tin aki bandanan. Akinan tur lokanan ki tabata awa. Den atoe grandi warda di polis pa riu ki hospital tabatin awa, anto ta di un brug ta bai den otro banda. Henter e kaminda ei ta awa ta dèmpel nan a dèmpel ei. Piar akinanan ora el a skapa na Merka, el a bai Haiti kaminda el a partisipá den e revolushon na Haiti. Despues el a sigui na Venezuela kaminda el a tin 24 bataya invikto. Mi ta bisa esun lastu ku ta esun di San Felix ku ta esun kaminda el a wòrdu rekonosé koroná komo libertador di Guayana i general en hefe. Un di e kosnan mas promé ku el a hasi tabata Firma un dekreto ku tur desendiente afrikano ta liber. Nan no ta katibu mas. Esei tambe ta un dje rasonnan pa despues ku nan mester a bin ku algu kontra dje pa despues nan por a mand'é huisio militar i legalmente nan a ehekut'é, nan a fusil'é. Algu momento tristu den historia. Pero ora bo ta para pa bo palabra, semper esun otro ta buska moda di silencia bo. Anto esei nan hasi ku Piar. Piar a wordo derá na loke bo sa chikei porko ku nan no por haña su kurpa, su resto nunka mas. Pero despues presidente. di Venezuela ku pasa kanse Maduro, no, Chávez, Chávez, Chávez. Chávez komo revolushonario a bisa nos mester reinvestigá i reskribí historia di Venezuela. Anto e nan a bin ku henter un proseso pa analisá, buska, pasá i akinanan e historiadornan venezolano a bisa nos no ta wanta esaki mas piar tin ku bin ariba anto a proponé pa piar bai Panteon Nacional i dos aña pasá manera Kònsel Visores di bisa piar awe dos aña pasá El a bai wòrdu pone den Panteon Nashonal kaminda e presidente di Venezuela Maduro mes tabata presente i a tuma e ka i el a pone na un pilá masha masha bunita mes. Bunita ta ku e ka ta di Kòrsou, el a sali for di Kòrsou. Esun ku nos a kue tera akinanan tres di aprel e kai nos a yuba Venezuela tur e proseso masha bunita. E kai ai a keda den Panteon Nacional na un pilá ku un marbel masha grandi mes, algu impresionante. Anto mi a bisa tambe, einanan un artista di Venezuela a traha un escudo i un spada di piar, simbolicamente. El a bai duna e e gobernador di Guayana. E di, El a un inspirashon ke tin ku traha un eskudo ku un spada pa kaba pa esun ku ta bai kaba ke trabou di piar. Anto e ora e gobernadó a yama mi dilanti, e di, Marlon, abo ta haña spada ku eskudo, so abo tin ku bai Kòrsou bai kaba ke trabou di piar. Mi di, Ya, por ta por ta koinsidensia no, paske nos ku ta tin wende mas separá enanan. Pero dia pa dia bo ta keda haña e mandato, anto e mandato ei nos tin ku para p'e. Anto e tres kosnan pilá ku piar ta pone ta, fe den Dios, libertat pa tur hende i igualdat pa tur hende. Anto riba e tres ei nos ta trahando. Tur kos ta na kaminda, hopi hende ta bin ku materialnan, website ta formando, informashonnan ta sali for Hulanda, for Venezuela, for di Merka, pasobra mi no tabata sa e parti di Merka, bo ta bira pelikula ta wòrdu traha, website ta wòrdu formá, mucha skolnan ta haña bòrchi, guia di lès ta bai skol. Te men bo ta mira tin hopi kos ta bai pasa i no solamente pa hasi piar famoso. Un di esei piar ta para p'e. Piar tabata para pa e tres prinsipionan. No laga bo yu pa koinsidensia laga otro hende eduk'é wak kosnan riba social media so. Guia bo yu. Usa piar komo un hende, un fortalesa i un energia inspirativo. Kaminda e por inspirá bo yu pa bo yu bai den e direkshon. Pasobra aki na Kòrsou ainda nos ta bisa tur e no wak ainda keda drumi numa ya nos tambe ta keda drumi poko mas. Wèl basta ku esei ban pa nos kaba e trabou di piar i no pa Tula tambe por bira wak. Tula mes tambe tabata un fuente di inspirashon pa piar. Awèl Tula mester bira wak pasobra Piaristanan si ta no ta warda mas. Nos ta kuminsá enkaminá e kaminda pa piar pa tur hende haña fe den Dios, tur hende ta liber i pa tur hende ta igual na otro. Danki.